Kembali di channel YouTube Kinanti Nur Fitri Wani. Kita juga mau membahas itunya satu ya. dari pertama spon, kedua tisu, ketiga gunting, keempat spidol, kelima double tip, guys. Gitu aja ya, guys. Nggak usah banyak-banyak, guys, yang membuat skripsinya. Maaf lah, guys, saya nggak punya cara membuat skripsinya. Saya cuma cara membuatnya aja ya, guys. Makasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.